Saudara-saudara, sebelumnya saya minta maaf. Lamaran ditunda malam. Hansip, Siap. Tugas lu sekarang kasih berita sama calon besan, lamaran ditunda nanti malam. Kesian dia, udah pada bebedak, udah make up segala macem. Ah, kemong ntar. Siap. Kapan emangnya? Ya sekarang. Makanya ayah mau minta tolong urusin deh tuh semuanya, ya. Mana daftar harga proyek kita? Gali sumur 1 juta, ubin, poles ubin 800, tebang pohon gede 1 juta. Lah, Pak RT, bisnisnya ngerambat kemana-mana. RT, biar tahu, ini RT gue. Oh iya, bener, enak ya. Iya. Alamat terus. Lamaran 2 juta. Hah, 2 juta? Mahal bener Pak RT. Ya Allah, mahal bener Pak RT. Kurangin deh, napa Pak RT? Kenapa saya Pak RT? Kurangin lah, ya kemahalan tuh. Pakai musik tanjidor, pakai ondel-ondel. Semua orang yang gue bawa tanggungan gue, tahu nggak lo? Ini udah murah. Ini juga harga janda, tahu nggak? Harga janda. Kalau pakai drum band, 5 juta, Cing. Ya deh kalau gitu, ya deh. Ya deh, saya setuju deh. Yang penting lancar semuanya ya Pak RT ya. Jangan sampai ketinggalan ya, jangan ada yang kurang. Rika, Rika, dengerin ya. Mami barusan ketemu sama neneknya tuh cowok. Terus gimana, Mi? Katanya dia nih ya, dia mau ngelamar lu hari ini juga. Yang bener, Mi? Iya, makanya nih, lu kudu siap-siap. Mami pengen anak Mami menjadi perempuan paling cantik sedunia untuk menyambut calon suami lu. Iya. Papi lu udah pulang? Mana ayah tahu? Aduh, kemana sih nih? Aduh. Aduh, laki gua lama banget sih. Mana lagi nih? Suka bergembira juga. Halo? Papi di mana? Lama bener sih, Pi. Papi di mana sih? Gua di belakang lo. Habis-habisin pulsa aja lo. Lama bener sih, Pap. Pap. Gua kasih tau sama lo ya. Orang sini semua nggak ada sosialnya sama sekali. Hah? Kecuali gua minjem duit. Ini gua numpang ngeden, nggak dikasih. Tega-teganya ya. Untung ada kali, gua ngeden di kali. Urusan lu gimana nih? Justru itu, Pap. Aye mau kasih tahu Papi kabar gembira. Tadi Aye ketemu langsung sama neneknya si cowok itu. Mami? Iya. Kata dia, dia mau ngelamar hari ini juga. Mesti kita sambut gede-gedean. Kudu, Pap. Orang sini semua kita jangan undang. Apaan gue numpang ngeden yang nggak boleh. Kita undang anggota DPR semuanya tuh. Kalau perlu presiden, wakil presiden, semua. Semua kita undang. Masa dia nggak kondangan? Bagus itu, Pap. Aduh, Ga. Olga, cepetan dong, Olga. Ini nenek udah siap nih. Udah ditungguin nih orang-orang tuh depan banyak, aduh. Aduh, Neh. Sumpah, Neh. Olga nggak kuat, Neh. Aduh. Udah 3 kali, Neh. Bolak-balik ke kamar mandi. Gimana sih lu? Perut Olga sakit banget, Neh. Mencret-mencret. Ini sebentar lagi orang-orang pada dateng. Aduh, kenapa sih lu makan apa lu? Sebentar lagi kan kita mau ngelamar nih, Olga. Aduh, nenek pakai ngomel lagi. Jangan ngomong, nenek. Tambah sakit perut, Nek. Aduh, aduh, nggak tahan, Nek. Itu anak bukan apa sih? Minta nih layar semuanya lu kasih kembang nih ya. Iya, biar bagus kelihatannya. Lu bagaimana sih main bakar aja? Biasanya gua kan belum datang. Ya, aneh tes dulu, Bang. Takut suaranya melempem waktu besan datang. Gimana? Wah, bagus, bagus. Cemerlang otak lu. Iya, Bang, iya. Tapi cadangannya ada kan? Cadangannya? Hah? Kagak ada, Bang. Kan udah aneh tes semua. Waduh, gawat. Ntar kalau calon besan gua datang nggak disambut petasan kan gua malu. Hah? Beli cepetan. Beli cepetan. Gak, gak. Lu babenya. Ih, penyakitnya juga sama almarhum babenya. Penyakitnya mencret. Dah, udah sayang, udah. Aduh, Nek. Olga masih di Indonesia kan, Nek? Buset, Nek. Kayak orang beranak, Nek. Olga nggak tahan, nggak kuat, Nek. Udah 20 kali cemplang, cemplung, cemplang, cemplung. Lemes banget, Nek, Olga. Gimana dong tuh? Orang-orang udah pada datang. Aduh. Ini ke ada dulu ya. Cepetan dong, kejar. Aduh. Nggak tahan gue. Oi, Cinane! Lapor, rombongan ngelamar sudah siap berangkat. Lah, lu kenapa kayak ayam ketelen karet? Maaf ya Bang ya. Cucu ayah si Olga ngedadak. Innalillahi. Abang orang belum selesai ngomong juga udah innalillahi aja. Ngedadak mencret-mencret. Terus gimana nih? Biasanya dia kalau mencret sembuhnya suka malam. Jadi lamarannya kita rubah aja malam. Hah, beda dong lamar siang sama malam. Enak aja main robah. Tahu nggak lo? Yang bakal gue baca lamaran udah siap ini. Ini buat siang nih, buat siang tahu nggak? Gimana dong nih sekarang? Gue juga bingung gimana urusannya. Saudara-saudara, sebelumnya saya minta maaf. Lamaran ditunda malam. Hansip, Siap. Tugas lu sekarang kasih berita sama calon besan, lamaran ditunda nanti malam. Kesian dia, udah pada bebedak, udah make up segala macem. Ah, kemong ntar. Siap, Pak RT. Lu dengar semua. Posisi jangan dirubah. Ngerti? Begitu calon besan gua datang, lu siap tangan lu. Nah. Coba. Nah, bagus. Pap, Papi, sini. Iya, ya. Ada apaan sih? Kata Papi, yang mau nyambut calon besan kita, anggota DPR. Itu semuanya. Gua kan tahu, pegawai kelurahan. Anggota DPR-nya lagi sibuk ngurusin Senturi 2, ngerti nggak lu? Satu aja belum kelar, udah dua ini. Itu belum seberapa. Belum Senturi 3, 4, 5, sampai 7 episode. Alasan aja sih, Papi. Pak, mau tanya yang punya hajat yang mana, Pak? Ada di dalam. Panggil deh, Pak. Bang Tajir, ada yang datang nih. Yang beli petasan datang belum? Belum. Waduh, bagaimana sih udah gini hari belum datang? Ini bisa-bisa gue nyambut dia nggak bisa pakai petasan nih. Sophia, calon besan mau datang. Bukan. Hansip yang datang. Mau ngapain, Sip? Aye, Hansip RT 13 disuruh Cinani nyampein buat calon mantu babe si Olga sekarang lagi terserang sakit mencret-mencret. Jadi acara lamarannya ditunda entar malam. Entar malam? Iya. Beneran ya kalau gitu? Gak ada masalah, kita tunggu ntar malam. Jadi ada kesempatan, saya mau beli petasan dulu. Jadi gue bisa nyambut calon besan pakai petasan ntar malam. Iya deh. Iya. Ada gangguan teknis. Kaki nyangsang. Ah, Pak RT kalau ngomong sembarangan, masa kaki nenek Olga nyangsang dipikir layangan? Untung kaki yang nyangsang. Tuh, haknya patah sono. Ya ampun, Nenek. Bikin repot Olga lagi. Gimana sih, Nek? Udah tau kita mau ngelamar. Dong gimana dong? Gua masa mau ngelamar terus gue pincang-pincang begini. Aduh, apa kata besan? Ah. Nah, justru itu, Nek. Bikin malu Olga aja, Nenek. Ntar Olga diomongin sama warga sono. Ih, Olga, neneknya jalannya pincang-pincang. Hah. Pak RT, bengong aja lagi. Ini gimana nih, Nenek? Hansip, tuker kaki lu sama kaki nenek. Siap. Ya, punya RT gila juga ya. Gimana sih Pak RT kebalik tuh ngomongan? Angsip, copot sepatu lo, kasih ke nenek. Ya udah begitu. Ngomong aja nggak becus lu RT apaan? Tuker-tukeran kaki. Cepetan, Angsip. Kira sutra cukup, Bu. Lihat tuh. Ya sutra cantik. Ah, sekarang Eka permisi mau pipis dulu, ya. Yuh. Jauh banget lah. Dol. Nih, Rika nih ya. Mami ngaturnya begini nih. Nanti lu sama Mami ke depan. Kita sambut calon laki lo. Ngomong apa lu? Gue kapten di rumah ini. Gue yang ngatur, ngerti nggak lu? Hah? Penampilan anak kita jangan diumbar sembarangan, lu ngerti nggak? Sekarang gini aja. Rika diem-diem di sini. Papi ke depan. Begitu lamaran selesai, baru deh Rika muncul. Masuk orbit. Kenalin diri deh. Misalnya gini, nama saya Rika. Anaknya Bang Tajir, orang yang paling kaya. Mami saya namanya Sophia. Asal tahu ya, udah 3 kali lu jadi juara Abang None Jakarta. Terus lu tambahin itu, lu senyum, lu apa, biar orang tertarik. Nah, petasan datang. Bentar ya. Mantap petasannya kan? Calon kesana nih. Belum datang, Bang. Petasan lu sundut. Karena netes dulu, siapa tahu calon besan abang datang nggak malu-maluin, nanti suaranya melempem. Ini baru anak gua, punya pikiran bagus. Ngomong-ngomong cadangannya ada kan? Cadangannya, Bang? Kan udah netes semuanya, udah habis. Bagaimana sih lu? Bagaimana sih lu, ha? Hah? Lu beli sekarang? Oke, beli! Beli! Ngajar lu. Bagaimana sih, Bang? Anak gua suruh beli petasan sekarang dicoba habis. Sekarang buat kita kalau calon datang bagaimana? Gitu. Tuh, calon. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama kepada rombongan calon besan, saya mohon maaf beribu maaf. Karena sambutannya nggak pakai petasan. Petasannya habis buat ngetes. Sekarang orangnya saya suruh beli lagi nih. Sampai sekarang belum pulang. Jadi sekali lagi saya minta maaf. Saya juga minta maaf yang sebesar-besarnya. Karena neneknya Olga datang kemari ngelamar pakai sepatu hansip. Haknya copot di jalan tadi. Nggak apa-apa, Pak RT. Untung nggak copot nyawa nenek gue. Sebelumnya Olga juga minta maaf. Kebetulan kan di kampung Olga kan banyak banget maling. Ditinggal 1 jam aja udah 3 rumah kebobolan. Apalagi ditinggal berjam-jam. Habis semua kampung dibobol sama tuh maling. Jadi kelanjutannya gimana nih? Pak RT, jangan cilengak-cilenguk aja udah kayak garong. Udah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kedatangan kami kemari mau ngelamar Sopi buat bininya si Olga.